Lexbar n lxir s taqbaylit yettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ccher-agi, lebyur ilqayen, lɛawanṣer n tmusni. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. Drus yid-wen i yulin deg ṭṭiran nnig ṣṣeḥra. Imken llan kra deg-wen i yesɛeddan ṣṣeḥra deg ikamyunen. Win ara yafgen nnig ṣṣeḥra deg ṭṭira, ad yeɛqel akka d wakka, deg ṛṛmel, leɛmayer, yeɛni kra n ttjur d tazegzawt idewren lɛinṣer n waman. Wid yessefren deg ṣṣeḥra tteklen ɣef lebyur-agi ad ɛemren tiqraɛtin-nsen s waman tissit, iwakken ur ttmettaten ara deg ubrid. Saɛa saɛa imsafren-agi ad afen aman n lebyur diri-ten, d imerɣunen, ur zmiren ara ad ten-swen. Aql-aɣ akk d imsafren deg lxali n ddunit, ɣas ur nruḥ ara maḍi ɣer ṣṣeḥra. Bunadem fiḥel wi t-ilan, yeḥwaǧ imukan ur reyyeḥ deg tikli-ines. Ittqellib dima ayen ara s-ikksen fad deg wul-is, ayen ara t-isseǧhden i tikli-ines n kul ass. Ḥadret ay ilemẓiyen, ad tagmem si lebyur d lɛawanṣer n ddunit, yesɛan deg-sen aman imerɣunen, ur nettekkes ara fad. Zik, ǧedd-nneɣ Sidna Ibṛahim d warraw-is zedɣen deg iqidunen, sefren di lxali ad afen lɛic d waman i iquḍaren-nsen. Yeḥfeḍ ad ixdem akka ula d mmi-s n Ibṛahim, Isḥaq. Netta, anida ara iruḥ, ixdem am baba-s, ad iɣez lbir, iwakken ara yesɛu aman s ṭṭaqa i wat uxxam-is d lmal-nsen. Yiwen wass Ṛebbi iḍher-as i Isḥaq, inna-yas: "Ur ttqellib ara ad tṣubbeḍ ɣer tmurt nniḍen, qqim di tmurt-agi. Ulama ulac deg-s aṭas ara yessefṛḥen ul-ik, ḥwaǧeɣ-k dagi. Ad iliɣ yid-k, ad ak-barkeɣ, ad rreɣ lxali i k-d-izzin d tmurt anida ara trebḥeḍ." Imken nukni am Isḥaq, nxaq saɛa saɛa, nebɣa ad nḥewwes, ad nezdeɣ anida ara nerbeḥ akteṛ i yiman-nneɣ. Imken ila yiwen ilemẓi yettḥessisen iḍ-agi, ilan d lmumen n Sidna Ɛisa. Teɛyiḍ deg lḥala-k. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer tmurt nniḍen anida tzemreḍ ad tetbeɛeḍ Lmasiḥ mla lxuf, ad terbeḥeḍ aɣrum-ik di lehna. Ṛebbi iqqar-ak, akken i s-yenna i Isḥaq: "Ur ruḥ ara syen. Ḥwaǧeɣ-k dinna deg tmurt. Ad iliɣ yid-k, ad k-ceggɛeɣ lefṛaḥ d lbaraka dinna anda telliḍ, ad k-rreɣ d lbaraka i wiyaḍ. Yerna ad k-sekneɣ leɛwanṣer anida ara tɣeẓẓeḍ lebyur ara ibedden d cchada fell-ak, belli dinna, deg umkan-nni i k-iḍher Ṛebbi." Ncallah ad taɣeḍ awal Ṛebbi akken ixdem Isḥaq. Ad k-ibarek Ṛebbi akken iburek Isḥaq. Netta ittwakteb mi izreɛ di tmurt-nni, tefti-yas f 100 aseggas-nni, yuɣal d ameqqran, yesɛa lmal akked waṭas iqeddacen, iburek-it Ṛebbi imi yuɣ awal-is. Lameɛna ɣef wayagi at tmurt usmen fell-as. Acḥal weɛren tismin, ay atmaten d yessetma! Iɛdawen-is reglen lebyur i iɣezzan iqeddacen n Ibṛahim, ččuren-ten d akal. Anida ara yaf aman i s-ilaqen imiren Isḥaq? Llan wid yettḥessisen iḍ-agi iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nsen. Teǧǧam lebyur n ddunit deg tugmem zik aman imerɣunen, tura s lefṛaḥ i tettagamem aman seg leɛwanṣer n tudert tajdiṭ i d-ittak Lmasiḥ. Tufam lbaraka deg-s, tferḥem mi ken-ikkes fad seg wulawen-nwen. Lameɛna mi tzedɣem di tmurt inselmen, tjerrbem tismin-nsen. Am akken iɛdawen n Isḥaq s tismin reglen lebyur seg ijebbed aman, ay xedmen lǧiran-nwen. Kečč a gma, alaxaṭer tuɣaleḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, ttasmen fell-ak, ṣubben-d isem-ik, qqaren tewwiḍ lɛar ɣef isem n baba-k. Imken ula d netta issufeɣ-ik deg uxxam, ikkes fell-ak ayen ilan d lweṛt-ik mi telliḍ d mmi-s. Amzun lebyur syen tjebdeḍ ayla-k reglen, ččuren d akal, ulac-iten. Amek ara txedmeḍ? Ay gma, ur ttayes ara. Lbir ay tɣeẓẓiḍ deg Lmasiḥ lqayet. Win itteklen ɣef Lmasiḥ ur ittneḥcam ara, ur as-ixuṣ acemma, ma yella d ṣṣadeq, iɛdawen-nni ittasmen fell-ak, at uxxam i k-inekkren, ad uɣalen ad fehmen belli aman-nni ittseggigen si lɛinṣer tudert n dayem deg Lmasiḥ, ifen aman-nni irẓagen ay ttawgamen nutni si leɛwanṣer n ddunit. Alaxaṭer acu i yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul ma truḥ-as terwiḥt-is? Win itteklen ɣef Ṛebbi ad t-irafeq deg ubrid i s-ilaqen, ur yettagad ara mi ara s-ibeddel lḥala-s f tikkelt. Akken i yeḍra s Isḥaq. Ulamma Ṛebbi yenna-yas i Isḥaq ad iqqim deg tmurt-nni, agellid n tmurt yiwen wass yenna-yas: "Kker fell-ak ad truḥeḍ syagi." Isḥaq yuɣ awal-is, iruḥ ɣer tmurt nniḍen. Acu i yexdem amezwaru mi d-iwweḍ? Iɣzer lbir, yufa aman n lɛinṣer i t-iserriḥen. Lbir-nni yuɣal d cchada fell-as belli ur t-iǧǧi wara Ṛebbi deg ḍiq-is. Mi ara yeɛteb lmumen f udem n Sidna Ɛisa, mi ara t-ssufɣen at uxxam-is, acu ara yexdem? Ma yeḍra akken yid-k a gma, ɣez lbir, yeɛni s lmital, ddem awal Ṛebbi, jbed seg lbir n leslak Ṛebbi imeslayen d lweɛdat ara k-isseǧehden. Cciṭan itbeɛ dima s lɣesb win ibɣan ad yili d lmumen ṣadeq n Sidna Ɛisa. Ulama ikker-d umeččečču d leɛdawa gar-as d wid i s-d-izzin, Isḥaq iɣza lbir, isemma-yas lbir lḥurriya. D lebɣi n Ṛebbi i warraw-is ad ilin d iḥerriyen f ddnub. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad aɣ-yerr d iḥerriyen seg ddnub d ccer. Iqqar-asen i warraw-is: "Ilit d at nniya, d arraw n Ṛebbi, mebla lɛib, gar lǧil ifesden." Deg lweqt-nni, Ṛebbi iqerreb ɣer Isḥaq, yenna-yas: "Ur ttagad ara, a Isḥaq, aql-iyi yid-k, ad ak-barkeɣ, ad sṭuqteɣ dderya-k." Dɣa Isḥaq iẓewwer, ikker, iɣza lbir nniḍen, ibedden fell-as d cchada belli Ṛebbi ur t-iǧǧi wara. Acu-ten lebyur-agi ara tɣezzam kunwi, ara ken-ismektin ila Ṛebbi yid-wen kul ass, ay atmaten d yessetma? Nekk ttafeɣ Ṛebbi ihḍer-iyi seg wawal-is akken qqareɣ-t kul ass. Ttaddameɣ amaru, ttmarkayeɣ kra n wawal i yi-sseǧehden di lweqt n ccedda. Dɣa seg wass-nni mi ara t-ɣreɣ ad cfuɣ fell-as. Amzun ɣziɣ lbir, jebdeɣ seg-s tudert i yi-sseǧehden. Akken ttekleɣ ɣef wawal Ṛebbi. Isḥaq, ulama yufa deg ubrid-is iɛdawen, tismin, leɛdawa, iẓewwer. Imi kul tikkelt i yufa iman-is di lhemm, iɣza lbir, yuɣalen d cchada fell-as belli Ṛebbi ur t-iǧǧi wara. Iswa deg waman n leɛwanṣer Ṛebbi i t-isseǧehden. Iɛdawen-nni n Isḥaq, ɛni ur ɛqilen ara ayen irkul iḍran yid-s? Ataya ferẓen mebɛid, ẓran akken Isḥaq ur yuyis ara. Ɣer deffir kra n lweqt usan-d ɣur-s. Acu yexdem Isḥaq? Ɛni yesself-iten s zzɛaf? Ur sen-inni wara acu ken-d-iwwin ɣer dagi mi testaxrem-iyi si talmast-nwen. Xaṭi, iqabel-iten s lḥadaqa. Agellid-nni i t-issufɣen si tmurt-is yenna-yas: "Neẓra Sidi Ṛebbi yella yid-k, ɣef wayagi nebɣa ad yili limin way gar-aneɣ, ad necrek nekni yid-k." Isḥaq yuqem-asen ḍḍifa, ččan, swan lwaḥid, kkren ṣṣbeḥ zik, mezgalen way gar-asen. Dɣa Isḥaq iɣza lbir dinna, isemma-yas Bir Saba, iwakken ara yesmekti iman-is belli dinna uqmen limin way gar-asen, netta d yiɛdawen-is cerken seg wass-nni. Awal Ṛebbi isfehm-aɣ-d, mi ara yefṛeḥ Ṛebbi s tikli n bunadem, isemṣalaḥ ula d iɛdawen-is yid-s. Cedhaɣ-k a Sidi Ṛebbi, a Ṛebbi ameqqran, nekk lliɣ deg umlelli, bla lǧehd n yimenɣan. Ḥwaǧeɣ kul dqiqa, Ḥkiɣ ɣef yiwen ilemẓi deg Fransa ilan d ineslem zik, imawlan-is d inselmen, llan si tmurt n lɣerb. Aqcic-nni yesɛa yemken 18 n sna deg leɛmer-is. Ulamma yeswa seg lebyur n ddunit, ur as-kksen ara fad yeswa imiren seg waman n tudert i d-yettak Lmasiḥ i kul win ara d-yasen ɣur-s, yufa lɛafu, d tazmert ad iddu deg ubrid n Ṛebbi deg wass-nni. Lweqt mi iqbel Sidna Ɛisa d ameslak-is, iqqar deg llisi. Yuɣal s axxam, iḥka-yasen i yimawlan-is belli yuɣal d lmumen n Sidna Ɛisa. Baba-s yezɛef, issufeɣ-it deg uxxam. Ma d aqcic-nni, ulamma iḥazen, yugi ad yuyes, isseǧhed iman-is seg lɛawanṣer deg wawal Ṛebbi, ittkel ɣef lweɛdat i yufa dinna, akken ixdem Isḥaq zik. Aqcic-nni idɛu Ṛebbi, netta d imdukal-is, ṭalben i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ula d baba-s, iwakken ara yefhem ala deg Sidna Ɛisa i yettwaf lɛanṣer n tudert n dayem. Saɛa saɛa yuɣal s axxam ad iẓer imawlan-is, amezwaru ugin ad t-qeblen, ma d netta yugi ad iṭṭixer. S lḥadaqa ihḍer-asen ɣef ubrid-agi i yufa deg Lmasiḥ. Armi d yiwen wass, iɛreḍ-iten ad ddun yid-s ad sellen i wawal Ṛebbi. Baba-s iqbel, iruḥ ad ijerreb f iman-is ayen ɣef i s-iḥka mmi-s. Ṛebbi ihḍer-as seg wul-is terẓeg i yesɛa f Sidna Ɛisa, mi yeẓra tbeddel tikli n mmi-s. Yuɣal iqbel mmi-s deg uxxam, ishel ɣur-s. Aql-aɣ mazal nettdeɛɛu Ṛebbi f baba-s uqcic-nni, imi mazal ur ifhim ara swaswa amek i yezmer ad yagem ula d netta si lɛinṣer n tudert i yebɣa ad s-yefk Sidna Ɛisa. Aytmaten d yessetma, mazal nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen diɣen, ma mazal ur tqeblem ara Lmasiḥ. Iḍ-agi, s lmital, ɣzet lbir, ugmet seg lɛawanṣer n leslak Ṛebbi. Akken ara tettkellem f Lmasiḥ, ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen. Lxaṭer yenna-d Sidna Ɛisa, win ara yeswen seg waman n tudert ara s-fkeɣ nekk, ad uɣalen seg-s yiwen n lɛanṣer itteggigen alamma d tudert n dayem. Ad ken-irafeq Ṛebbi ɣer lɛawanṣer-agi-ines. Dɣa ɣzet lbir seg lweqt ɣer lweqt, iwakken ara tmektim abrid merra deg i ken-irafeq Ṛebbi deg ubrid lxali n ddunit-agi. Amin. Amek ara tɣezzem lbir deg ubrid n tikli-nwen? Ddmet awal Ṛebbi, ɣret kra imeslayen seg-s kul ass, iwakken di lweqt n ccedda ad tmektim imeslayen-nni d lweɛdat Ṛebbi fell-awen. Ma tebɣam ad txedmem akkenni, ketbet-iyi, sutret yiwet tektabt isem-is Face à chaque jour, s tefransist neɣ s taqbaylit. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt s tefransist neɣ s taɛrabt, Face à chaque jour. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s teqbaylit, tettaweḍ ɣur-wen kul lǧemɛa ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ma deg 15 n yum, nnuba-agi n wass n lǧemɛa ad tili mačči ɣef 10:15 deg yiḍ. Ad ternum rbeɛ n ssaɛa, ad tḥessisem ɣef 10:30, deffir yiwet n nnuba s taɛrabt. Ihi ddurt i d-iteddun, ḥessiset ɣef 10:15. Ass amezwaru n Ktuber, ḥessiset ɣef 10:30. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ar ddurt i d-iteddun. Azul fell-awen.